Mah ruang cun thil tlaunak buantual in kan rak don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu le kan dothlennak thazaang a petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. I tuzan Varong program hi ka hin Dr. Ro Ding an van kan ṭhutpi khawh caan saupi Varong ah a mui kan van hmu kho ti lo. Ani hi rian tampi chunglei rian he hika official deuh siseh cun official lo deuh zong seh kan dothlennak ah hin hi active ngai in ai tel ve mi si tikah khan ni hi a mui zong hi kan man hmu kho pah tawn lo nak zong si a van kan ṭhutpi khawh caah hin cungah kan i lawm. Cu kai mithmai thar leng Mang Khun Tial a khun kadang Zoom ah khan cun tlaunak Zoom ah khan cun kan hmuh pah tawn le a hlasak mi te zong khi upa leikap deuh hla hla hlun deuh pawl ngai huam mi nih khan cun hla te kan rak ngai tawn hna le ngaih kan huam ngai mi kha si le ani hi tu hi a khual lampi in tu hi a kan a van kan ṭhutpi khawh le na belte ani hi caan ca khual a tlung colh ding si le a hramthok a hramthok ah hin donnak hla bantuk hna kha hramthok ah kan sak piak lai i cucun ni hi cu a kan ai zuk phiak ding kha si khual lampi si caah khan a van kan ṭhutpi khawh caan kan i lawm. Hmailei tu ah khan a van i manh deuh bak a van i manh deuh in Varong ah hin a mui ka van hmuh lengmang cang lai. Ai manh poah ah Varong ah hin a van kan ṭhutpi lai i Varong ah hin biatak tein caan pek khawh ka van i zuam ve cang lai ti le cungah kan i lawm ngaingai. Le si hika a khun hi caan a nei lo nih kha tu ka van chim bantuk khan ani hi atu hla sak khawh hin tlung ding a si caah khan a van kan tanpi ta mi kha si le amah tu kha hlasaknak kha van sawm colh ko lai i kha cu khawh cun bia le kan kal te lai le nangmah tu a khun kha hlasa ding in ka van in sawm. Nangmah nih a ṭha na ti cemmi hla kha. Pu Van zei hla dah sak la va record duh deuh na nei maw? Ah, kan i tar pawl hi cu a zei paoh ṭha ko, na hla paoh kha. Oh, si. Eh, siseh, kaa lawm tuk. Tuzing caan zong kei zong vau ruangah ka voikhatnak si le hlasa kho ding in caan ṭha ka hmuh ve caah kaa lawm tuk. Eh, nunnem te aw timin ka vun in hluai ko hna lai te. Ka hla te ka ṭha tuk. Okay. Nunnem te aw nangmah lo cun kei ka lunglen a zual chin hlan in. Thla ko tuk ko. Dil a poi dak um maw? Music a ra maw? Ra ko. Ra tha ko, ra tha ko tu ne ko. Tha ko. Okay. Tha tuk. Tha tuk. Nunnem te aw nangmah lo cun kei ka lunglen a zual chin. Hlan i kan ṭaw tawnmi chokhlei pangpar nih an par ṭhan e nunnem te aw nang le kei ṭaw ti lo cun len ka duh e chokhlei pang par mawi tang ah. Nunnem te aw bang vate bang zuan khi hei thiam ve ning law nitin in ka ton hnga ka dawt nunnem cu zan i a mui a ceuter tu kan cung i an hruai zawn ah len ka duh e kan cung kha pavang tang ah ka ngai tuk e nunnem te he kan lennak fing le tlang cu. Cung Pathian nih ka dawt samhri kan si seh. Zan i a mui a ceutertu kan cung arfi le thlapa len ka duh e kan cung thla pavang tang ah. Nunnem te aw an chim tawnmi zawl tling le ngam bawm bang in nang le kei ṭhen ti hi cu um ti hlah seh. Kan rak ti kha tu ah hin cun sian lo ka dawt nunnem aw. Misir ven hman ka tong lo e kei leng hi. Ka ngai tuk e nunnem te he kan lennak fing le tlang cu cung Pathian nih ka dawt samhri kan si seh. Zan i a mui a ceutertu kan cung arfi le thlapa len ka duh e kan cung thla pavang tang ah. Nunnem te aw kan chimmi hi a ruah awk na hngal rua lo. Kan dawt ti leng in cun chim ding ka ngei lo. Sihmanhsehlaw tu ah hin cun ruahchan awk na ṭha ṭung lo. Ziah hen fak deuh in ka ruah piak kan ti ṭung. Ka ngai tuk e nunnem te he kan lennak fing le tlang cu cung Pathian nih ka dawt samhri kan si seh. Zan i a mui a ceutertu kan cung arfi le thlapa len ka duh e kan cung thla pavang tang ah. Len ka duh e kan cung thla pavang tang ah. Ka lawm tuk. Ah, ka di lawm. Voikhatnak voikhatnak vaurawng na langh ci hi pin cu na lang lengmang cang lai ti kha ruahchannak kan nei. Tu hi caan rauh hlan ah ti tlamtling deuh in tu hi cu lampi si caah khan na music na music zong kha duh thusam cu si deuh lo nain tha tuk ṭhiamṭhiam. Pu Van nunnem te a van timi lio ah khan hodah na mitthlam ah cuang comment van pe ta. Mah nih khun khun nih a va phak dingmi khi a hei ruah chih lai cu. Kan nih cu kiom hung bia bang len lim cia kan si cang le. Chim no te bai thu ti lo ti. Ah zeihmah ai hlei ti lo le. Si si si. Asi ahcun si kan i lawm le a khun hi hi hnu ah vaurawng ah hin khi a kan ṭhutpi lengmang cang lai a aw kan theih lengmang cang lai tu kha cu voikhatnak a van si a van kan ṭhutpi khawh caah khan kan i lawm le ani khual atu hi ai thawh in vei ah khual ah kal colh ding a si caah khan ha nang cu vei ah na rak kan zuh phiak ta zong ah khan mu kha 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 vial na kan bawmh caah khan kan i lawm. Hmailei ca tu introduction lawng si. Hi pin tu khan na rak kan ṭhutpi lengmang lai timi kha ruahchannak kan nei. Na lam na lam tluang hram seh. A rauh hlan Na lam tluang seh. Bye bye. Kan kan tong ṭhan lai. Siseh, kha si ahcun Pu Mawi, nangmah kut ah caan kan van chanh cang lai. Nangmah nih man kan mawng cang ning in. Ai, no no ai mute. Siseh, Dr. Bawi ka lawm. Tuzaan ah rak zohtu mizapi nan dihlak cungah kan i lawm i Vaurawng he hmunkhat ah rian a ṭuanṭimi mipi hna biatak tein kan dothlennak ah a thar in thazaang la ṭhan hna usih. Vaurawng pheitu zan hi share a tuah rih lomi nih share rak kan tuah piak u. I dothlennak ca hin a phunphun in rian ṭuannak hi a lamkip kan nei cio i vaurawng ah a rak ṭhumi mipi vaurawng rak zohtu hna a si khawh chungin hi vaurawng tlangaunak hmunhma fundraising kan tuah tikah a kut a rak samh duh lomi nan si zongah nan samh lo zongah samh awk nan neih lo zongah a si khawh chungin vaurawng phei siar tuah cu rak kan bawm u. Zeicah kan ti si ahcun zan fa tein hika hmunhma hin kan ram kan miphun dothlennak caah a herhmi bia chimnak le ngeihnak hmunhma a si caah biatak tein thazaang rak chuah cio ti kha ka van in nawl hmasa hna. Asiahcun tu hi caan sau nawnpi Vaurawng platform ah kan van i hmuh khawh ti lomi Dr. Roding kan sinah tuzaan ah a rak ṭhu i khual lamhlat a tlawng, a khualtlawnnak kong siseh, cun tulio kan dothlennak kong he pehtlai in NUG lei he pehtlai zong in siseh, ramchung dothlennak kong he siseh, India lei siseh, amah nih a hmuh tonmi chungin le a herh tiah a ruahmi mipi sinah hika hmunhma in update a kan tuah lonak a sau caah hawi hlan ah zalong tein amah nih update a tuah duhmi paohpaoh tuahnak caan kan van pek hmasa lai i cu dih hnu ahcun biahalnak tete a herhmi tete zong halnak le lehnak in caan kan hon hmang ṭhan te lai. Asiahcun Dr. Roding kan hon sawm colh lai. Nangmah caan siseh. Ka lawm, Vaurawng team nan kan sawm ṭhan i ka lawm. Keimah nih zong kan ngai tuk cang. Tuzaan ah Pathian zaangfahnak he hika ṭhutṭinak kan ngei i cun a zohtu mipi vialte zong ka lawm ngai. A si, kei hi atu le tu khualtlawngmi zong ka si. Keimah rian he ṭawhlan i rian he cucaah Vaurawng ah hin caan saupi cu ka rak ṭhu ti lo i asinain Vaurawng hin nan tuahmi thil ṭha ngaingai ṭawhlan i caah siseh, kan ram kan miphun caah siseh, kanmah Mizo holh in cu cawl lo bang lo in maw continuously nan nan ṭuan khawh peng hi thazaang nan ngei taktak. Mah thazaang ngei timi hi miphun nan duhdawt caah lawng a si ti hi ka fiang i cun hi bantuk miphun a duh taktakmi miphun caah dothlennak miphun luatmiau yi democracy caah a ṭuantu pawl he hika i tonak biaruahnak kan ngeih khawhmi hi keimah zong ka lawm tuk. Mah kha a hmaisa ka chim duhmi a si. A si kan theih bantukin Kawlram kan Burma ram ahcun Min Aung Hlaing nih August thla a thawkka in kha July thla dih in kha sah kah sah kha a phiat i Yuikauhpuai tuah a tim, a tim cang i atu cu sit lungchung yi ne kakui commission a ti maw a tawi zong in cu sit commission maw kha a phuai ṭhan a phuai thar i Wunji Chuk cu Nyu Saw hna a chiah. Kha kha zeidang a si loin sit kawngsi bantuk SAC hmin khan cu caan saupi kal khawh a si lo i cun anmah nih an tlaihmi 2008 Constitution bangin kan kal ti i a zulh ding a si ahcun sit kawngsi tang ah kha cun yuikauhpuai tuah kha a ngah lo. Cucaah cun khi miathleh bantuk in mipi bumnak ah khin an hmin kha sit kawngsi in kha sit commission tiin August thla nikhat in kha an a hmin an thleng. Anmah kha an si ko. An tumtahmi cu atu kha a tawi zong i chim ahcun ralbawipi uniform he ram uk lengmang hnakin amah Min Aung Hlaing kha yuikauhpuai a tuh a yawng tuah in tamara si kha a duh. Tamara si i khi tin a thih hlan tiang tamara ṭuan peng kha a duh caah mah kha a tuahmi ti kha a fiang ko. Cucu ramdang tampi nih himi yuikauhpuai a tuah dingmi hi thim awknak a tuah ding hi an let khan lo, democracy duhtu pawl nih cun kanmah NUG lei le a democracy a duhtu mipi Kawlram mipi vialte nih cu kan duh lo mah kha a fiang ko. Cun amah nih cun a ngah khawhnak in yuikauhpuai kha a tuah lai i Buchuk Hmuji Min Aung Hlaing in Tamara Min Aung Hlaing si kha a timmi a si. Tu kha December tu kum December thla dih le January thla chungah yuikauhpuai tuah ding ti a si i a ni le a caan zong cu thukpian cinya um rih lo. Cun yuikauhpuai a tuah ning kha a phunphun a um i cumi chungah phun hnih kha rawi chih in PR system le zei kan ti lai a dang a taitu nih an ehmi khami kha mix in tuah a tim i mah kha mipi bumnak ah kal kha tuam a tum cuahmah mi kha si. Mitu ah ka chimnak ah khan leilung tlun tampi nih an an mah yuikauhpuai a tuah ding cu an duh lo ka ti. ASEAN zong nih cun a duh lo. Asinain a poi ngaimi cu tu yuikauhpuai a tuah dingmi kha Taluk nih a ṭhauhkhanmi a si. Taluk ram nih backup a tuahmi a si i India ram zong nih khin a zoh i Min Aung Hlaing nih a control khawh a si ahcun Min Aung Hlaing lam ah khin tampi a tel lai ti khi kan zumhmi a si. Kan dung zong ah khin July thla India ka va kal. India ka va kalnak cu thil dangdang a si. Tamu lei khi Khampat pawng i pawng hrawng i ramri kulhnak India nih an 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 tuahmi border fencing an tuahnak ah khan kanmah pahkah lei kanmah Kawlram mi khikai pahkah lei mi pahra kha Assam Rifle nih an rak that i mah konglam zong kha va shin ding in India cozah he bia ruah ding in ka va kal. Cun Imphal jail ah khin kanmah Kawlram mi 269 jail chungah foreigner case in a ummi an um rih. Mah zong mah pawl kha an luat khawhnak ding te hna ka va tuah. Cun cutin khi kanmah Chinmi pawl chungah Chin Ṭawlani ah zeitindah rualremnak um lai ti zong kha ka va a tuahmi pakhat ka theih ning in ka, ka tuah khawh ning in ka va tuahmi pakhat cu a si. Zeizong a si ah kan ram cu tu zong khi NUG zong khi vuiphannak tampi um i NUG hi Pyongle zong an an i tim cang. Tu kha January hrawng thok in NUG Pyupin Pyongle i Reformation of NUG kha kalpi peng a si i tu a rauh hlan ahcun NUG zong hi reformation tuah khawh ding kha zuam a si. Zeizong a si ah kan ram dothlennak cu NUG, EAO kanmah democracy, federal democracy a duhtu vialte nih cun rawhlan yi tuah in kan kal kan kal peng ko timi kha a zeizong a si ah hmaisa ah update ka tuah khawhmi si seh law biahalnak nan ngeih tikah mah ti khan kan suinui lai i a ṭha lai tiah ka zum. Ka lawm tuk. Pu no no mi Sorry se ko hi ka ralring deuh ve ca khan ka mute theo i ka mute ve ca khan a on kha ka van philh a ruah zia ka thiam lo. Kan i lawm Dr. Roding update zeimawzat na van kan pek i kha chungah kan duh herhmi te zong kan van in hal lai i rian tampi na va ṭuan i tlamtlintertu cu Pathian si na rianṭuannak cungah Bawipa nih an umpi dam tein USA ram na rak kir ṭhan kho i na cungah kan i lawm. Asiahcun biahalnak lei kha kan van kal lai i keimah deuh nih ka van in hal ko lai i kan van mipi zong hi bia hi ngeih thluahmah theih thluahmah hi an duh tu lio ahcun hi khan tuk te mipi lei kap zong in tu zan ah hika a rak ṭhumi kan pa Dr. Ro Ding hi hal nan duhmi tete um seh in comment ah rak ṭial u law hi hal awk a ṭhami le hal piak khawhmi tawk cin cu hal piak khawh le hal kan i zuam lai i cun kanmah lei kap zong nih kan halmi a um lai i a tlamtlin lomi tete zong kha rak ruah rak bet chap khawh a si. A pakhatnak te ah atu i election kong kha kan van ruah hmasa kan van i hal hmasa ta lai i atu election hi an tuah khawh lai ko in timi hi na zum maw? Cucun a tuah hi cu va tuah ko hna sehlaw mah an tuahmi election i thim anmah kha tling lo anmah election tuahnak chungah hin teh atu i party dang tete a dirmi pawl hna hi teh zei bantuk party pawl dah an si i election chungah luh aa timmi party hi party zeizat dah an si? Cucun cu election cu tuah hna sehlaw teinak hi ralhrang party nih ti ko sih law hmu hna hlah sehlaw zei bantuk phun in dah na hmuh ning hi a kal ning sila election kong he pehtlai in cucu a tawifiannak in ka van in hal hmasa. Ka lawm. Tu ah hin Sit Commission an phuai ka ah khin Kawlram chungah myone 63 cu martial law an phuang. A hlan in an rak phuangmi kha si. Cucaah kan Chinram cu myone pasarih maw si martial law khan um. Cucaah a fiangmi ngaingai pakhat cu Kawlram chungah myone 330 a um an ti. Anmah Sit Commission nih an chimmi mu. Sit Commission nih an chimmi ah khin Kawlram ah myone 330 a um i myone 63 cu martial law curfew curfew an phuan caah myone 63 cu yuikauhpuai tuah khawh lai lo ti a si. Cun a dang zong cu kan zoh i kan tuat tikah Kawlram i myone 330 ahcun cheu thum cheu khat hman khi ṭha ngai in yuikauhpuai an tuah khawh ding kan zum lo. A zeizong a si ah anmah nih an dirkammi cu hnaṭhawngsit a chi khan upari ah khin hlutdaw timi cu Yakhaihnung zeizat MP Yakhaihnung zeizat a rak phan ah an ṭhu ah khin a ṭha mioh lai ti khi a um lo an ti. Cucaah kan yuikauhpuai kan tuah khawhnak ah kan tuah ko lai an ti. Chim duhmi cu myone 330 ah myone 50 hrawng lawng ah zong khin an tuah lai i yuikauhpuai awngmi ngai in kan tuah an ti lai i mitu ka chim bantukin Buchuk Hmuji Min Aung Hlaing kha Tamara Min Aung Hlaing ti khin a ṭhu ko lai ti kha a fiang ngaimi a si. Cucaah upari ning khong cu ningcang cu chim ti lo khi a ṭha deuh mu. A thokka in kha ana an ting in kha ana ting khawh si lo cu. Tamara nih lethmat ṭhu lo ahcun ana ting khawh si lo. Tamara U Win Myint khan lethmat a ṭhu bak lo. Cucu mah ka in kha an fail cang mu. Cucaah anmah an duhmi kha meithal he sit upari tangah khan an tuahmi ti kha a fiang ko. Cun zahan ah khan Min Aung Hlaing nih a chim ṭhanmi cu Hlutdaw khi aw kan theih ding cu hnathawng i chi khan upari ah khin cheu li i cheu khat kha ralkap ralkap MP pawl kha automatic in lutmi a si mu hnaseh ngai ah khain hong kha mah he myone 330 ah myone 50 yuikauhpuai tuah seh law MP 50 le anmah 110 maw zakhat ralbawi 100 hrawng kha an ṭhu lai i cun an i khatnak ah cun a ṭha mio lo kan ti lai i an ti lai i an i hnihnak an ṭhu ṭhan lai i khatikah cun MP Hlutdaw i a ṭhumi nih kha a ṭha mio ko ti khan Min Aung Hlaing kha tamara an chiah ding mah kha a fiangmi a si ko mu kha kha an kal an kal ning a si. Si tu ah hin kei hi ka a kau puai an tuah ding hi cu ka interest tuk lo i ka interest lo tuk caah khin party zeizat zeizat um ti zong khi ka rak rel tuk lem lo i asinain a fiangmi cu anmah Chan Khaing Yi nih Phunphiu i party kha a tei ding khan si ko. Party dangdang cu um i a tet tet Khaing party, PPP party, Kukuzi nih a sermi party te hna party 40 50 hrawng cu register tuahmi kha a um in ka theih. Cun democracy a duhtu vialte NLD tel in Shan, Shan party te hna mu kum thong hnih le kum 15 kum thong hnih le kum 20 i a tai a tai tam bik cu NLD si pahnihnak kha Shan party pakhat si. Mah pawl kha pakhat hmanh hmatpung an ṭin ti lo mu. Mah cu cucaah NLD tel lo democracy duhtu party tel lo in anmah ral ralkap pawl ṭhauhkhanmi party kha cu 40 50 hrawng cu um in ka thei. Mah ka khan Thil ṭha lo ngaimi pakhat cu kan Chin chungin Chin party pathum hmapung an ṭin cang. Mu khakha a poi taktakmi a si. Cucu zeizong a si ah Chin pyine ah zong khin ka zumh ning ah Tedim hrawng Hakha khuachung hrawng ah khin Yuikauh puai kan tuah an ti lai i mah zong khi Chin pyine ahcun mah party nih a tei ti kha an tuah khawh men ti khi ka zumhmi si. Zeizong a si ah a fiangmi cu himi Yuikauh puai hi nih hin democracy, federal democracy lungwa an kan phanpi lai lo. Kawlram hi a buai chinchin lai ti khi a fiangmi a si. Cucaah cun ASEAN nih zong nih an kham. Mah hi Yuikauh puai tuah hlah, Yuikauh puai tuah hlan ah khin NUG he stakeholder vialte tainta pawl he suinui puai tuah u law lungkimnak dialogue tuah in mah hnu lawng ah lungkimnak rualremnak ngah hnu lawng ah Yuikauh puai zong cu tuah ding a si an ti i ASEAN five point consensus zong khan a ummi a si. Mah kha Min Aung Hlaing te nih an cohlang lo, an duh ning in an kalpi i tu American nih zong lungwa ka cohlang lai lo a ti. Cun a poi ngaimi cu mitu ka chim bantukin kan kan pawngkap ram Taluk nih khin a tuahtermi a si. India nih khin a support khawh, a support lai ti zong kan zum. Mah bantuk kha a si tikah khin a poi ngaimi cu pakhat cu a si. Cun uh, teinak cu a fiang ko. Anmah ralkap pawl party Chan nih khi a tei lai ti cu zakhat ah 99 hrawng cu a ti chami cu a si ko. Ka lawm. Mm. Ca se kan i lawm. Asiahcun uh, kan duh zong duh lo zong election cu a tuah khawhmi mual paoh kha a tuah lai i khati khan a cozah kha amah nih a ran ṭhan lai ti kha cu uh, za 80 90 tluk cu a fiang tinak si i kan kham khawh le kham khawh lo kha a tuah uh, hriamtlai bu vialte zong nih zeitluk hmanh in kham i tim u si law a kham kho mi dirhmun ah dir dawh kan si lo tinak si tinak si cu ti i a tuah khawh ko lai ti kha na zum ve na zumh deuh ve tinak. Um, uh, cutin cu a si lo. NUG zong nih siseh, KNU, KIA pawl nih a dangdang nih khin fiang ngai CNF zong nih lungwa himi cu kan sanh cin lai ti kha si i. Cucun khi yui ko puai pakhat a awng min maw awng min lo ti cu a fiang ngai ko. Yui ko puai kha rualrem tein nainganyi nainganyi party hmapung tin zong kha ṭha ngai i mipui duh ning i kal i cun nainganyi party vialte kha lutlat sua hawpio khun maw siyung khun a pek i si ahcun Mirang holh in free and fair election timi kha a um. Leilung tlun nih an cohlang khawhmi. Mah kha Min Aung Hlaing te nih cun a lung an timmi a si lo. Anmah nih an timmi, an tumtahmi cu Yuikauh puai kha Rangoon le Mandalay khuachung lawng lawng an zong khi an tuah ko lai. Nipiro he khuathum hrawng ah mu. Cun ai Yuikauh puai kan tuah mah nih a tei an ti lai i ningzah ngei lo in Hlutdaw ah an va to lai i ralkap lipung tapung hlutdaw kusale ralbawi pawl he maw khati khan kalpi cu an tummi a si. Okay, NUG le EAO vialte nih cun a theih ning in kan tuah khawh chung in mah hi kan san chin lai ti si. Kan zoh lai cu zeitluk in an tuah khawh lai, zeitluk in an phiat khawh lai. Cun NUG le K3 si a dangdang nih cun international zong in kan phiat lai. Ramchung zong in puai um khawh lo nak ding kan phiat lai ti kha a si. Anmah nih a awng min an timi kha zeitluk a taingta kha a awng min timi kha maw nih chuak nih chuak ngai awng min mi zong kha kan awng min an ti ahcun mah kha cu zo hmanh nih a hau hmanh nih a cohlang lomi yui ko puai cu an tuah kho khawh ko lai tiah ka zum. Si si si. Siseh khati khan van Pu Van kha zawn ah khan van bet awk na nei maw election kong ah khan? Nei lo ah cun kan kal tak lai. Ka nei lo. A van chim mi ah khan a fiang ngai ko. Duh zong duh lo zong ah ai tim ning khan a va kal ko lai i. Mah kha si ko. A theipar va chuah pek chuah lo pek ah khan aa tim mi kha a han tuah phot ko lai i amah a chan sau deuh nak ding ca khan mu. Chan sau si aa kah nak ding ca khan mah kha si ta khan hei chia rih phot usih law atu nai ah na hon chim mi NUG hi complain a tam timi ah hin mizei complain ti tikah hin mizei nih dah hi NUG hi cuti bantukin anmah nanmah chung le nanmah chungah maw rianṭuantu complain le soiselnak hi a tam maw zei bantukin dah hriamtlai bu dangdang nih maw maw zei bantukin dah complain tam hi a neih ti kha pakhatnak le NUG hi reform van i tuah sehlaw cu hlan i nan tuah ning bantukin maw nan tuah lai maw an tuah lai maw asilo sile minung van i auhnak ding le reform van i tuahnak ding ah hin thlennawnnak policy tete hna um dawh a si maw? I ti bantuk tete zawn ah khan zei bantuk pungsan in dah NUG reform tuah hi an timh timi te kha siseh. NUG hi kum 2000 le kum 21 April thla ni 16 i rak phoihmi kha si. Ṭawhlan yi nih a herh tuk caah phoihmi kha a si i ṭawhlan yi tuah dingin tlamtling i phoihmi a si lo ti kha a fiang ko mu. Ṭawhlan yi nih a herh tuk caah hi ṭawhlan yi tuah ahcun letnet kaing lawng a ngah lo acozah pakhat bantuk um ahcun tiin NUCC le CRPH mipi nih thimmi Hlutdaw Kusale pawl nih khan NUG kha an rak dirmi kha a si i a thawkka in mipi i ṭhauhkhan hmuh lawng i rak dir khawhmi kha a si. Tlamtlingnak a ngei lo, tuah khawhmi cu tampi a ngei ti kha a fiangnak pakhat a si. Pahnihnak ah cun kei hi NUG i cabinet member zong ka si lo i rianṭuantu sawsawh ka si. Nainganchayi ah khin ka rak tel ve i India lei pehtlaihnak ding ah ti khan an kan khanhmi ka si i cucaah a thukpi ngaingai cu ka chim khawh lai lo ti kha a hmaisa ka i chim duh. Cun a si kum li le kum nga dengmang a si cang tikah kan ṭawhlan i zong cu zumhnak in a rau. Zumhnak in a rau tikah pakhat le pakhat khi aa malu aa maya kan ti lai cu ti khi i a pitṭinnak ah khatin na tuah lo khatin tuah lo ti bantuk khi tampi a um. Cucu NUG zong kha ṭawhlan i acozah bantuk a si tikah NUG vuiphannak khi tampi a um. A duh lomi pawl nih zeihmanh NUG kha a ṭhat lei zoh loin soiselnak soinak lawng a um mah zong kha um ve. Cun NUG zong ah khin mitu ka chim bantukin ṭawhlan yi nih a herh tuk caah a kan dung kum li le cheu kum nga dengmang ah khan rak phoihmi a si caah Mirang holh in cu perfect ngaingai i rak phoihmi kha si lo. Cucaah cun Winji te hna zong siseh, Winji ṭhan ah i ṭuanmi te hna zong siseh, chambaunak tampi a um timi cu a fiang ko. NUG Winji pawl nih zong mah kha an let khan ko. Cucaah cu si nikum tukum thok in cu reform kan tuah lai timi kha NUG cabinet lei in an chimmi si in ka theih. Kei cu cabinet meeting zong ka a kaimi ka si lo maw khi a herh tuk caan ah lawng khi an kan sawm i mah kha si. Cu cucaah cun ṭawhlan yi kha effective a si khawhnak deuh dingah Tahṭhimnak ah, tu hi Winzi ṭhan ah khi 17 hrawng a um. A sui ah pakhat bantukin maw? Kha a tam tuk maw? Khi a herh ngaingaimi cu tahṭhimnak ah field paruk hrawng a si ko lo maw ti bantuk ruahnak zong khi um. Cutin cu Winzi ṭhan ah cheukhat kha pawng ding mu. Cun a ṭuan khawhmi kha midang zong sawm chih ding. Taingin ta zong a tam deuh EAO representative pawl kha a tam deuh an tel a hau. Cun tu kum nga kum dengmang a kal cang i a ṭuan khawh lo tu deuh kha cu a sa ṭhu zong kha a herh ko tiah an, an, an ruah ko. Cucaah reform ti khin an kalmi a si. Cucu ṭawlhan i pakhat ah cun a ṭha ngai tiah ka hmuh. Cucu tu hi mi pathum kha reformation pat ka theih mi a sual lo ahcun mi pathum Duwa Lashila te hna Winzi Chok CRP Ukutha Ji maw mah pawl kha tawin an pek i mah pawl nih cun he tiah zeitindah a ṭha bik lai kan ṭawlhan i caah zeitindah reform tuah sehlaw a ṭha bik lai ti kha an ruat lio a si. A rauh hlan ahcun reform ṭha ngai kha an tuah lai. Reform tiah khan a zozo huatnak si lo, a zozo kha usa peknak si loin ṭawhlan mi caah zeidah a ṭha bik lai ti kha an ruat in an kal lai ti cu ka zumhmi a si. Ka lawm. Hmm. Fakpi in thlen nawnnak cu a um lai ti cu zumh deuh cu um a um tinak si. Si si a si Pakhat te kha zawn ah van chap ka duhmi cu atu hriamtlai bu tampi nih NUG aa bochan lomi zong tampi an um i a herh tuk lo hei ti bantuk i a hmumi zong kha tampi an um. Le hi zawn ah hin teh zeitindah nangmah nih na hmuh ning? Hriamtlai bu pawl caah hin NUG hi a ṭhahnem taktak maw? A herh taktak maw? Cucun atu bantuk i khuaruahnak a neimi tete pawl nih hin zei ruangah dah NUG cu atu ti, kan ti bantukin mipi cia caan lak kar i karlak i kan cozah bantuk ah a cohlangmi kan cohlanmi hna cozah kha an si ko caah khan hi bantuk tete a cohlang lomi hna pawl i an thinlung put hi teh zei ruang bik ah dah nihin ni tiang NUG hi an cohlan duh lo timi kha ka van in hal ṭhan. A si, tampi zong cu ka theih ve ko. Aa malu, aa maya nak mu. Keimah zong khi ka, ka tel ve ko. Zeizong a si ah NUG cu ṭhawng ngai in kal sehlaw kum khat kum hnih ah Min Aung Hlaing te hna khi tei dih sehlaw ti kha cu kan saduhthah a si ciar ko mu kha kha a fiang. Cucu keimah zong cu mah tin ka, ka ruahmi a si. Asinain mitu ka chim bantuk khan NUG cu nesat data ah funding um lo nesat data ah a ṭuan khawhmi pawl ahoho dah si lai ti i a herhmi caah Kawl holh in cu ṭawhlan yi lu at chet a yah mu. Rak dirhmi kha si tikah tlamtling lonak tampi um. Tlamtling lonak ti ah khin funding, finance. Tu tiang in ram pakhat ram ṭhawngmi ram pakhat khat nih NUG hi funding a pekmi pia khat hmanh a um lo. Pathian zaangfahnak he Kawlram mi Myanmar naingan ta tampi kha Thailand, Japan, Korea, America tiangin diaspora kan timi Kawlram mi tampi tu ahcun kan um i anmah pawl donation in tu Vaurawng nih nan tuah bantuk hin mu donation khami lawng kha NUG nih a ngahmi kha a si i khatlei ah NUG a phoih cang kakui winji thana zong a um cang ti ahcun vanzam kahnak he tengka miakpi letnet ji letnet nge he rup tiah rak NUG khin cawk sehlaw pe dih sehlaw uniform te hna zeikim kha kha saduhthah a si. Asinain kha bantuk kha mitu ka chim bantukin a um khawh rih lonak ah khan amalu amaya nak a um i kha kha theihthiam a si ko. Kan mitu ka chim cang keimah zong kha bantuk ahcun am aya lonak ka ngei. Asinain a har cu a har ve. Cucaah a chini caah khan tawhlan i ah khin NUG hi u sawng hmuh ngaingai a pek khawhmi a si lo ti bantuk sawinak zong kha tampi a um. Cucu letkhan ding a si ve. Cucaah NUG zong kha kha khi kan ṭhatnak an chim duh lo, kan ṭhat lonak lawng an chim bah ti ruat ding a si lo. Mah i wiphannak kha piuhpin pyongle yi ah hman ding a si tiah khin ka zummi a si. Cucaah mi tu ah khan ka chim cang i piuhpin pyongle yi zong cu a um lai. Cu tik cu cu bantukin Kan mipi nih zong khi theihthiamnak kha kan ngeih a hau ve. Mu kan saduhthah bantukin zeihmanh khi a um khawhmi a si lo. Cucu Nainganchai zong siseh, Kakuai zong Pithei he tiin an ṭuan ko. Ṭuan ko nain naingan taka political trend zong khi tampi um mu. Mitu kan chim bantuk Taluk nih Min Aung Hlaing te dirkam ti bantuk India zong khi aku ding kha a um tuk lo mu. Cun American zong khi tu tamara chinchin cu nainganchayi lei ah interest um lo. Cun nui u taw hlan i a thok ka a rauh hlan ah leilung tlun ah khin buainak tampi pi a rak um. Ukraine kha Russia nih a invade mu. Tu Palestine Israel piattana um kha bantuk kha um tikah khin Kawlram nui u taw hlan yi kha ramdang nih tampi interest tuk lonak zong kha tampi um. Kha bantuk tete ane chet tampi um i zeizong a siah a ṭha ngai in a kal ko lai. Pakhat a fiangmi cu NUG nih cun mipi duhmi federal democracy hi a dirpi peng ko, a tuah khawh ning in a tuah rih ko lai timi cu a ka chim khawhmi si ka lawm. Mm. Ah, ka kan i lawm tuk vai ah tuzaan hi atu bantukin na ṭhut lonak zong sau ngaih zong kan ngai na sinin tampi atu bantuk i van theih kan duhmi zong kha a tampi kan in bochan tuk caah atu le tu bia kha kan peh lai kan hal ko lai zeidang a lak kar ah khan tenawk kan neih lo caah khan i a ruah zia tu na kan thiam lai i kan in halmi chungin leh awk a ṭha lomi kha cu na kan leh lo ding kha a ṭha ko. I kha bantuk te kha nangmah lei kap zong nih a ruah zia na kan thiam lai. I NUG kong he pehtlai in atu i funding kong ah na hon ti bantuk in khan atu Chin ram chung hna ah cun NUG nih funding a tuahmi pawl tete khi khuacaan tete khi kan hon theihmi tete khi um pah tawn i dirhmun zoh tikah CDF supporter pakhat hmanh a tluk lo ti u su law i kanmah vaurawng hmanh a kan tluk naisai lo cu mu. Hi funding kong ah cun NUG kha le kha bantuk i ṭuanvo a laknak ding hmunhma zawn i pa bik dirhmun lu bik dirhmun i a hon dir ve ṭung i a thil tuah khawhmi a tlawm tuk tikah khan an i bochan lo zong le a nawl an ngaih duh lo zong ah khan cheukhat kha amah lo in kan nung ko kan kal kho ko kan tuah khawh ko timi thinlung put nih khan tampi kha a tei ve mi hna kha a si. Funding hi nihin ni tiang kum hi zat an kal cang si kaw atu kan ti bantukin reform an hon tuah a herhnak zawn tete zong cu hi kong zong ah thil tampi um lai i rianṭuan khawh le khawh lo ti bantuk zong kha pehtlaihnak khe he khan aa pehtlaimi kha si lai caah khan si NUG hi biatak tein ṭhawng hna sehlaw hriamtlai bu mipi kan ralkap hna hi mi zeipaoh hi bawmchan kho hna sehlaw ṭhawng chinchin kal kho hna seh ti kha hopaoh nih kan saduhthah le kan i duh ciomi a si. Kan ruah ning i an kal lo tikah soisel zong cu an ton zongah nangmah na tin na chain an cohlan ve ding hrimhrim kha si ko ti kha kha zawn te kha keimah thinlung ummi ka van bet duh i NUG kong he Dr. Bawi nangmah nih hal na duhmi van bet na duhmi um maw? Si van tenh ka van duh ve mi cu NUG le CRPH karlak ah hin teh a tluang maw? Cun CR, CRPH hi tu ah hin active active maw? Cun zei bantuk in dah tu CRPH rian an tuan? Atu reform tuah ding ah teh CRPH reform ai tuah chih lai maw? Timi kha van hal ka van duh. Cucun pakhat cu atu i Kawlram atu i Min Aung Hlaing nih hin a lang pahmi cu NUG le CRPH hi zeihmanh khi rel lo hin tlangcung hriamtlai phu one by one anmah le a sining tete khon deal tuah selaw a herh ning in mu deal tuah deal tuah khawh i zuam selaw kha bantuk NUG le CRPH pawl kha ignore bak khi tuah selaw cucu a van lo pah i hi zawn te zeidah na hmuh ning a si timi zong kha van in hal chih ka van duh. Ka lawm ngai. CRPH hi cu Hluttaw lei khi an si i ka theihpi lo. CRPH cu ṭha ngai in anmah chungah an um ve ko. Ramleng i chuakmi le ramchung i MP pawl he punghman a si an ngei i an CRPH ukatha cu U Aung Kyi Nyunt a si mu. U Aung Kyi Nyunt cu caan khat caan khat kan i tong ko, bia kan ruah ko. Cun amah a tuah ning Hlutdaw pungsan in khi a kal chuahmah ko. Punghman in a siwui zong an ngei ti kha ka theih tawk kha a si. Cun NUG he zong khi cu rian a ṭuan tlang pengmi a si. NUG kha a cozah pungsan a si, executive lei maw. CRPH kha cu parliament hlutdaw pungsan in a ummi kha si ti kha ka let khawhnak siseh law. Cun biahalnak pahnihnak kha a si. EAO kan ti tikah tlangcungmi hriamkai pawl ti sehlaw Tainginta tawhlan i a phuaih hi phun thum phun li hrawng an um ve tiah ka hmuh. Pakhat cu tu ah Min Aung Hlaing he a ṭuanṭimi zong khi tampi an um. Mu a dang pakhat cu Min Aung Hlaing he zong ṭuan lo kanmah NUG lei mipi lei ti sehlaw maw he zong ṭuan lo mah mah uk ram mah peng ram a ṭha ahcun an kan uk khawh ahcun a za ko ti bantuk i ummi khin um tahṭhimnak ah wah pawl mu ka bantuk khin. Cun a pathumnak cu a khatlei khatlei ah an kan sawm ahcun kan kal ko lai. Min Aung Hlaing nih chance an kan pek tam ahcun Min Aung Hlaing zong khi he zong khi kan i tuai lai. A Democrat lei Democratic lei duh democracy a duhtu lei mipi lei an ṭhawng an an teinak an ngeih ahcun anmah lam ah kan tel lai ti i um pawl zong khi a phun thumnak an um. Cun a palinak cu zeizong a si ah federal democracy kan ngah hlan lo kan kan tluan lai, kan do lai, ṭawhlai nih kan tuah lai ti tuk i strong ngaimi tainginta ṭawhlai nih phuai zong khi an um. Kha bantukin phun thum phun li khi an um ko i cucaah cu a phun linak federal democracy kan ngah hlan lo timi pawl khi cu ka chim khawhmi cu NUG he cun a nai bik a ṭuan khawh bikmi khi an si. Kan chim lengmang bantukin K3 si maw? KIO, KNU, KNPP le CNF te hna maw? Cu tu ni tiangin Pu Tuai Cinya chet zong tho in khatin khan kal i khi khatlam khatlam ah Ṭha deuh ahcun ka kal lai ti cu Kokanh te hna tu AA pawl te hna zong khi maw Confederate khi Min Aung Hlaing nih pek sehlaw ṭha ko tiin an an ningchan i zong khi an tuah khawh lai ti tiangin zong zummi kha an um mu fiang ngai cun thei lo kha bantuk kha a si i cucaah kha bantuk i yatti chet fek lomi maw kan ramkulh te kan lutlat ahcun a ṭha ko ti bantuk ruatnak ngei pawl kha cu Min Aung Hlaing nih ṭha ngai a lem ahcun Min Aung Hlaing lam ah zong khi an kal khawh ko lai. Asinain K3 si bantuk ṭawhlan i ngaingai federal democracy kan ngah hlan lo kan do lai kan kan kal lai ti pawl khi cu Min Aung Hlaing nih zeitik ah hmanh a lem khawh lai lo ti khi ka hmuh ning a si. Ka lawm. Nu na phi. Pu na mute. Sorry bak si. Kat bak. A van vei ve tawn i. A na hon chimmi kha fiang ngaingai i dothlennak tuah cio zongah i mah ṭang ka huih i a kalmi kan ti ko lai cu. Deuh i kal deuhmi pawl thinlung put kha tu kha a hon lang ngaimi kha si. Atu K3 City bantuk pawl le NUG kha cu Pu Tuai in atu bantukin fekfuan tein nan kal khawhmi kha tinhmi aa khat ruangah a si tinak kha a hon si. Atu kanmah CNF zong Chin mipi nih dirpi a herhnak cu federal duhmi paoh nih cun kha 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 a van fiang khun ngai cu mu. Hi khi mipi zong nih tampi hi kan i fian chin lengmang hi a hau i a ṭha taktak. Sia cun biadang tete zong kha kan van pial pah kan kal pah lengmang ko lai i kan i ceih sop ko lai i bialu le biataw zong kha. kan van theih khawh lomi kha tampi lai. Uh, remdaihnak atu India ram na va tlun zong cu remdaihnak uh, kong ah zeimawzat rianṭuanmi nan nei ti kha uh, van theih khawh a si. Hi ramdaihnak kong ah Chinram chungah na theih bantukin uh, kan duh lo bikmi kanmah le kanmah hetchet tiah van i kahnak hna kha chikhat caan khat kha hon chuak i hmailei caan ah a ra dingmi thil zong kha hei chawnh tikah hin uh, ralrin ngaingai khi aho paoh kan hau a haumi dirhmun ah kan um i zeitindah na hmuh ning hi remdaihnak kong ah Chinram hriamtlai pawl uh, kan ralkap hna kan mipi ralkap dihlak hna hi atu i an dirhmun sining in remṭhatnak lei le ṭhatnak an panh lo i uh, sual chin lengmang in a i doh chin lengmang i kalh chin lengmang le khat le khat lei i tuk chin lengmang phun i kan kal a si si ahcun kan pa Dr. Hre Kio nih a rak chim bantuk in khan Chinram ah aho thla teitu an va si zong aho thla nan uk te hna lai a timi phun ah khan chuah dawh chuah khawh zong khi kan si asinain Pathian nih a rem a ti lai lo i khatiang tiang kha cu kan phan lai lo. Asinain atu lio boruak le dirhmun kong ah nangmah ngei India ram ah va tlungmi Mizoram ah va tlungmi na si tikah zei tiang dah kan kal i zei bantuk dirhmun in dah rian na ṭuan ning cang si ti kha ka van in hal ko fiang deuh in. India ram khi democracy leilung tlun i democracy ram ngan bik a si. Anmah nih zong ram democracy ram ngan bik kan si an ti maw? Taluk khi ram a ngan nain democracy an si lo. India cu democracy ram ah a ngan bik minung a tam bik kan si an ti i democracy um khawhnak ding hi cu basic ahcun an duh ngai. Cun Kawlram dothlennak ah zong hi India he a naimi border area khin tu ritsi a lut tam tuk te hna. Cun dothlennak khi a rau tukmi zong khi an duh lo i Dothlennak a tuahmi vialte khi unity um ngai in pakhat ah kal khawh sehlaw ti khi India acozah nih cu a duh ngaingai ti khi ka fiangmi a si. Cucaah Arakan Army AA, ULA AA te hna cu annih cu Letnet kaing pakhat lawng AA lawng a um caah khin Kaladan Simanking zong khi Yakhain ram ah a um caah India caah a ṭha tukmi Kaladan Simanking khi a si caah tu AA te hna zong khi India nih khi pehtlaihnak ṭha ngai a ngei. Cucu keimah nih ka theih bak ka hmuh bakmi a si. Cu bantukin kan Chinmi zong khi um khawh sehlaw ti khi India Central acozah nih cu central policy bak a si. Mizoram lawng si loin mu. Cu cucaah Mizoram Chief Minister zong khi India နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး nih khi hawi kom ṭha le an rak si cu mu khi officer training ti khan rak si. Zei paoh siseh law Chinmi tawhlanyi pawl pakhat te unity an si khawhnak dik rak ṭuan law tiin a fial caah Advocacy Group for Peace timi kha Mizoram Chief Minister nih a rak dirhmi kha si. Nikum October November in he tiah an ṭuan. Ka upat taktak anmah he zong tampi kan i tong bia kan i ruah an ruat ning khi a ṭha tuk. India perspective in an zoh i India nih Chin ram ah pakhat te lawng in unity ngai in um sehlaw ti khi an ruatmi pakhat a si. A dang pakhat cu Mizo Chin cu pakhat kan si, unau kan si tinak ah khin fek ngai in an dir. Cucaah kanmah chung i buainak tete an um ah zong khi an thin a nuam lo ngai, poi an ti ngai. Khakha cu hansawngmi si loin a ngaite i a hmuhmi a si. A poimi taktak cu kanmah Chinmi chung lila ah unity kan ngei khawh lomi hi a poimi cu a si. Kanmah ah khin unity um sehlaw one army, one command AA bantukin Chin Army pakhat lawng um sehlaw India cozah bawmhnak le Mizoram bawmhnak kan ti lai cu a tor tampi in kan ngah lai ti hi cu a fiang ngai ko. Kan dong ah si tampi an kan pek India cozah nih. Keimah a let khantu ka si. AA kha cu hmun khat ah an pek. Kan nih kha CB maw CC maw khoika kan pek lai ti kha India cozah an buai tuk cang mu. Asinain khat lei ah cu tizat seh khat lei kha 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 ka isin kha India cozah kha nih kha a thinlung a nuam ti lo mu. Cucu a si. Cun kanmah lawng a si lo khi Tamu lei zong khi a si. Tamu zong khi sahka sah kut tang in kanmah ṭawhlan i lam Kawl a phuaih pawl nih maw khika lei cu Kawl deuh an si i lak khawh seh law ti hi India cozah nih a duh taktak mi a si. Asinain khika lei ah zong khin Tamu lei zong khin a phuaih a si tampi kan rak um. Pah ka pha pa ah pha e kan ti tikah khin khami kha kanmah i aa ne chiat taktak a si ti kha a hmaisa ah ka hei chim lai. Cun kanmah chungah khin Chinmi chungah unity a rak um lomi hi tu ṭawhlan i ahcun kan sungshung hmuh taktak a si. A poi taktak. Cumi hlei ah ruahnak cu a dangdang um khawhmi a si. Cheukhat nih ah myone pakua kan um. Myone pakua in kan kal lai. Khakha ruahnak a hmaan ve ko. El ding a si lo mu. Cun a cheukhat nih myone pakua a si lo. Tlang ram zei kan ti lai myone su base no tribal base in zong kal ding a si ti mah zong kha right anmah right a si ve ko mu. Kha kha khami ruah dan pakhat le pakhat an i bang lomi kha an i khat lomi kha heh tin lennet i phishin kan hei tuahmi kha kan palh taktak a si kanmah Chinmi le Chinmi karlak ah. Cun Pu Mawi nan rak thei lai. Kanmah Chinmi le Chinmi karlak i buainak kha Kawlte hna miphun dang te hna sawm i ṭhuatmi kha cu ah kan Chin yazawin ahcun a ṭha lo cemmi si an ka hmuh. Tu hnu ahcun lungua um ti hlah seh ti kha ka duh ko. Ral Kawl ralhrang lawngte sahkah kha Chin ram in um ti loin kan dawi hlo lai. Chin ram khi luat mio nem i kan tuah lai. Mah hnu ah kanmah chung i ruat ruat dan a bang lo te hna kha cu idea a bang lo te hna kha cu unau kan sinak in Chinmi Chinmi kan sinak in sabuai par ah ṭha ngai in a phi a chuak tiangin ni li maw ni nga maw ni ruk kan suinui awk a si. Mipi nih sungphiat chet zong khi kan lak awk a si. Hriamnam i phisin kan tummi kha kan mature lonak a lannak a si kha kha a poi taktak a si ti kha ka hmuhmi a si. Zeizong a si ah miphun duhdawtnak in Chinmi duhdawtnak in mu Chinmi cu pakhat kan si ti lungthin hi atu in ngei ding in kan zuam a hau lai ti hi ka hmuh ning cu si. Na bia halmi ka let ngah maw cu ka thei lo maw ka ka lungchung i ummi si ka lawm. Mm mm mm. Se tampi na van chim e ka kan i lawm. Si atu i na hon chimmi chungah khan atu i na hon timi kanmah le kanmah i kahdohnak kha thei rialmal hmete kan theih kanmah Vaurawng zong nih tlang kan au. I tlang kan au i zan hnih kan au, zan hnih kan au. I pianghlang tein kannih kha kan au ko, kan chim ko. CNO CNDF nih CDF Hualngo ram le CNA an kahmi hna kha cu An palh bak, nan palh bak. Hi i kahnak hi mah le mah i kahnak hi cu um hram hlah seh ti hi aho paoh nih zeitluk i hriamtlai i elhnialnak a um hmanh ah mah le mah i thisen i chuah le i kahnak hi cu um hrimhrim hlah seh ti hi kan saduhthah cio. A si kan thlacamnak cio kha a si tikah i dothlennak tuah ciomi lawngte kan ram zalen a duhmi lawngte kan si kanmah le ti khawh tawk le thiam tawk ning cio in rian a ṭuan ciomi kan si tikah aa thei hngalmi le hawikom tete hna zong kha rianṭuantu chung tampi kha an um ve cio hna tikah khan hi bantuk zawn tete zong ah hin ruahnak tete zong hi kan hei chim tawnmi hi a um ve tikah kha bantuk thil a hon can taktak tikah khan cun ralṭha tein kan chim ve ko. i hmailei ah um hram ti hram hlah seh ti kha cu a si khawh chungin Pathian nih thinlung an thinlung chung cio hriamtlai thinlung chung cio ah Pathian nih kilveng hna seh umpi hna seh law mah le mah i kah le i doh i thah timi hi cu um hrim hlah seh. A herhmi paoh kha cabuai cungah a si khawh chung a thla zong tel ro ko lai i chim chawn hna seh ti kha cu kan duh ciomi kha si. Thil hi a cang sualmi thil hi a um ve tawn mi kha si i a liam cia caan thil nih a kan cawnpiakmi nih hmailei caan tu kha lam kan hruai seh law ka van in halmi chungah khan se tampi na van kan leh chih i I pakhat te India cozah nih AA a bawmh pehtlaihnak fak tuk in a rak tuah timi kha atu na hon chimmi hlan zong ah khan atu Mizoram i kan chief minister zong nih khan zeimawzat kha a rak chimmi le thawngpang kha kan rak theihmi si. AA hriamnam tampi khi anmah nih an cawkmi le he an zalhmi lawng ah kan rak ruah. I asinain India lei acozah hrim nih hin India lei nih hin hriamnam le zenkuan hi tam tuk a bawmh hna timi te hna kha kan rak theihmi kha biadik si dawh si. Le kha pawl kong tiang zong kha tu kan ti bantukin na hon timi Chin miphun dothlennak ca zong lungrual te kal khawhnak hnga ding ca ti kha van kal kho sul zeitluk in dah India lei bawmhnak kan ngah hnga timi kha cu chim hau lo khi va si i hi zawn te ah khan atu hi te Advocacy pawl i rianṭuannak Mizoram lei kan i kan pale pawl an rianṭuannak hi teh pehzul in a kal cuahmah maw? Anmah nih hin teh zei bantuk tiang dirhmun hin dah timhtuahnak an kan neihpiak? A si khawh chung in ma zuam peng an i timh ko timi zawn ah khan kha zawn kha ka van in nolh chih rih. Okay. A si. Advocacy Group for Peace kha mi panga in an dir i cun tu Mizoram acozah i Wunji pathum pali nih khin an dirkampi mi panga an si an chungtel mi kha cu. Khami nih khan kan theih bantukin tu kum January February hrawng ah khan he tiin CB ti seh law CB hmin cu si lo ICNCC le CC mu lungrualnak kha he tin an tuah piak i meeting tampi an topi. Cucaah April ni 26 ni tukum ah kha cun sa chuk zong kha an chuk khawh i Chief Minister hmai ah mu. Cun media zong kan rak hmuh dih kha si. Rangoon i um India tan amat ji zong kha Min Aung Hlaing te nih Naypyidaw an an auh i zeicahdah India ram state pakhat chief minister cu tapung pawl sinah a rak tel maw tapung pawl rualremnak zeicahdah a rak involve tiin an kan kuat ti kha si amah eh, ambassador pa nih a ka chim i maw khati tiang khan an advocacy group nih khin rian tampi an ṭuan. Cun kan theih bantukin sungphiatchet pahnih kha an tuah i Chin National Council CNC dir ding bu hnih um ti loin mu. Cun a dang pakhat cu Chinland Council nih Chinland Constitution a ṭialmi le ICNCC nih Chin National Charter mah kha pahnih si loin Chin Constitution ti maw si pakhat kha mu draft ding ti kha a ṭha tukmi biakhiahnak biapi ngai pahnih kha an chuah khawh lethmat an ṭhu khawh. Kan lungawi um ngaingai mi kha a si. Lawm, lawm ding phu zong a si mu. Asinain mah hnu ah khan mitu i letnet kaing i pakhat le pakhat i luh hnawh maw khami nih khan tu tiang hi ningchan lei ah bu pahnih karlak ah khin advocacy nih ningchan a tuah piakmi zong khi tu tiang in harnak an tong ṭhan ti kha ka hmuh ning a si. Zeizong si ah thinlung kau ngai in mah lam kha a kal khawh ṭhan sehlaw ti cu kei cu ka saduhthahmi a si i zeizong a si ah khami kha kan Chinmi caah cun a ṭha bik lai ti kha ka zummi a si. Dr. Bawi, nangmah lei kap in teh kha van chapchuan van hal dingmi pawl van Comment na van ṭialmi te kha ka van hal ka van hal chih ta lai le mu. Oh, ṭha tuk, ṭha tuk. Ka NUG hi 2020 thimnak ah teinak hmumi NLD MP CRPH nih an form mi a si. Atu MH i nih thimnak a tuah khawh ahcun 2020 MP an sinak legitimacy kha a dih lai maw timi kha ma biahalnak pakhat. Okay. Cucun atu NUG Defense Minister le spokesperson nih Thui Thui sising i tuah ding thawng an thanh cang i cucu 2025 election hlan ah an tuah kho lai maw timi biahalnak kha mipi biahalnak a si. Okay, okay. A si, biahalnak ṭha ngai a si. Uh, NUG i Winji pawl khi NLD an si timi kha cu uh, zumnak sawsawh a si. NUG tu i Winji 17 an um i Tamara pawl he Winji chuk he cu 20 leng an si. Khami pawl ah khan NLD pa ngaingai cu tungse ya khaing thung tungse tung ya khaing thung lawng an um mu. Cucaah NLD kha NUG kha NLD lawng te an si lo an si timi kha cu a hmaan mi a si lo. Kan Chinmi chung in zong hi e, Wunji pahnih le du Wunji pakhat maw Dr. Lian Hmung Sakhong le Dr. Sa Sa Cabinet Minister du Wunji Dr. Ngai Tam Mawng maw pathum an um i an dihlak in NLD an si lo mu. Kha bantuk khan Tamara Duwa la la zong khi NLD kha rak si lo. KPIC Kachin phoih simi kha si ma kha si i zeizong a si ah le biahalnak khan kan lut lai i tu Min Aung Hlaing nih Zuikauh puai a tuah ahcun mah pawl MP pawl i legitimacy kha nung rih lai maw ti kha a nung ko lai. Min Aung Hlaing i Zuikauh puai kha zei zeitluk in Zuikauh puai a tuah hmanh ah leilung tlun nih a ṭhauhkhanmi a si lo. Kawlram mipi nih ṭhauhkhanmi a si lo caah khan khakha Mirang holh cu sham election a si maw? Invalid election a tuah zong ah khin mah kha si lai i cucu CRPH NUG kha cu amah kal peng in a kal ko lai. Mitu ka chim bantukin federal democracy a ngah hlan lo cu mipi ca a ṭuan peng lai ti kha ka hmuh ning a si. Cun halnak pahnihnak kha cu a si keimah zong nih ka rak thei ve. Kakwei Wunji U Yi Mun le Wunji Chuk Man Wun Khaing Tan pawl nih khin a thui thui thu sit thok ding a si cang ti kha an rak phuang i si ka rak theih ve. Mah kong lei kha cu Kakwei Wunji lei kha a si tikah kei cun a tampi ka thei lo. A zei tiangin a zei tluk tiangin hma hma an nor timi kha ka thei lo cucaah ka let khawhmi a si lo maw ka lawm. Pakhat comment lei an van ṭialmi biahalnak te ka van peh ve rih lai. Dr. Bawi rak zoh ve rih law van i tim lam. Uh, AA nih Palewa nai i e Palewa cu kan ram a si cang timi cathanh an chuahmi kong he pehtlai in zeitindah na hmuh ve ning le thil sining kha na ruah ning van kan chim ve hnik ti si. Mm -hmm. A poi ngai ko. A poi ngai ko. I, i an lutlai pawl zong khi an bia chimmi a hmaisa le a hnu zong khi an i lo lo maw? A thok ka ahcun Paletwa ting ding an ti lio ah kha cun Paletwa khi uk kan timmi a si lo. Paletwa ram chung i lawng si lo. Kawlram hmun kip khoika zong siseh Kawlram chung i Min Aung Hlaing ralhrang pawl cu dawi hlo ding kha AA nih kan ṭuanvo a si ti khan an ti. A si ko lo maw ti khawhmi kha si. Asinain khi kum khat kum hnih a rak rei i kha anmah ukchup i khayaing pariat maw an chiah i khayaing pariat Arakan ram ah khayaing pariat chungah Paletwa kha an chiah cang ti kha si i zahan ti ni ah khan Khaingtu kha spokesperson nih press conference a ngei i khaka ah a voi hranak khaka kha cun hiti hin a chim ṭhan. Tu kha Paletwa ram kha kanmah nih kan va ting khawh cang i kan tingmi ram a si ahcun khati chiah sawsawh kha a ngah lo i cucaah ukchuk i te hna dangdang kan tuahmi si a ti ṭhan hawi. Cucaah an bia a hmai le a hnu kha zong kha. an i lo lo maw khi a dangdang in an chim i cucaah zeizong a si khakha anmah lei kha si. Keimah nih cun ka hmuh ning ahcun Paletwa cu Chin ram a si. Hlan independent hlanpi in Chin ram a si. Tu tiang in Chin ram a si ko. Cucaah AA nih kha cun kan ram ti i an chimmi kha lungwa a hmaan lo. Kha zeizong a si ah Chin hruaitu pawl nih CNF hruaitu pawl nih zong siseh a dangdang nih kan Chinmi zatein kan ruah i mah hi cu kan ram a si tinak kha kan piah ṭhan kha a hau lai ti kha ka hmuh ning si. Dr. Boy van nangmah lei kap van nei ti maw? Na ti van van hal dok cu ka van nei lo nain atu si atu election kong ka na van chim pa cang le atu election hi tuah khawh hrimhrim cu ai ti ai tim cang ko le mai hi block kho loin khi a hei tuah tikah khan atu kanmah Chinmi zong cun party pathum an um na van ti le khakha a fiang ka van ka van ngai ka van ngai thlu lo kho men ka thei thlu lo ka zei party zei party dah kan Chinmi chung an register ai tuah mi hi an si cucun adang tainta pawl te khi party an nei an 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 lut dih hna maw Zakhai hna te party an i tuah ve maw atu i AA nih khan cun kan ram chungah cun Zakhain ram chungah cun hi Yoiko puai hi election ah hin i tel bak lo ding timi kha order kha an chuah bantuk hna ka theih i mah kha ka he pehtlai khan hi election kongkau te kha kongkau ah khan tlawmpal te thuk deuh in van kan chim kho hnga maw? Ka chim bantuk khan Min Aung Hlaing nih cun Tamara a ṭuan duh caah Yuikauhpuai cu Kawl holh in maphit mani cu a tuah ko lai. Asinain Yuikauhpuai tuah timi cu Rangoon, Mandalay, Naypyidaw khuathum hrawng lawng kha ṭha ngai a tuah khawhnak ding kha si. Khakha a biapimi cu Naingantaka international nih an cohlang maw? Yuikauhpuai result kha mu legitimate in an, an chiah maw? Tu tiang in cu ASEAN lila nih zong khi an cohlang hrih lo i mah ca khan khami kha a biapi lai. Pahnihnak ahcun mipi nih teh an let khan maw ti kha a si lai i cucaah zeizong a si amah nih a duh i a tuah ahcun anmah Naypyidaw hrawng lawngte cu Rangoon Mandalay cheukhat cu an tuah khawh lai tiah ka zumh. A biapimi cu international le mipi nih an, an cohlang an pom maw ti kha a biapi lai tiah ka zumh ko. Si kanmah Chin party ahcun pathum cu a um cang kha a ti chami cu a si. Cun khatlei ah Yakhain lei khi ka, ka theih ning ahcun Daw Saw Mya Yaza Lin i party pawl ALP kha cu hmatpung an ṭin tiin ka thei. Asinain amah zong kha Yakhai mitpi 1% nih an ṭhauh khan lai maw mah hrawng kha a si lai i mu. Cuti bantuk cu a si in ka thei. Dr. E Mong te hna kha cu yui ko puai a lut kho lo a ti bantuk zong kha ka thei i mu. Cun fiang ngai in ka rak thei lo. Cun a hmaisa ka chim bantukin himi yui ko puai hi cu ka interest tuk lo caah khin ṭha ngai cun ka rak study mi cu a um lo ka lawm. Si pakhat te van chap ka van duhmi cu atu nai ah khan Trump nih khan khi sanction a tuahmi Kawlram lei a citan a bikin khi real art business pawl mesia tattoo lei i contract lak kho ding pawl kha kana pawl kha khi sanction kha relief a tuah hna khi a lak piak hna ti kha kan theih tikah amah zong kha tikhan khi kamkhat lei ahcun Min Aung Hlaing nih caah cun khakha US cozah nih hin thimnak tei usulaw vei sulaw a kan vei ko lai timi ala ala khi a um ngai ti khin a ruatmi khi um a si i a chimmi zong an um i cucun atu election hi Tuluk le India le US nih vei a ṭhoh khan ahcun a dih ko cu teh ti an an chimmi hna kha hi kongkau in teh nangmah nih na hmuh ve ning zeidah a si? Si Taluk kha cu a ti cha ko i tu yui ko puai a tuah ding cu zeikim Taluk nih a bawmmi a si. India zong nih khi a let khan ko lai. Hi tinran te hna zong a pek kha maw India nih yui ko puai Kawlram chung i Ningchan yi conference zong ah khan India nih tampi India lei zong kha an kal i kha si. USA hi cu ka zum lo. Trump pakhat lawng nih tuah khawh kha a si lo i tu kha Min Aung Hlaing aana a ting hnu khan executive order in emergency state ah Kawlram kha phuan a si. Kha kum khat hnu kum khat Trump nih zong atu kum khan a rak extend cang kha mu. Cucaah Kawlram Min Aung Hlaing nih Yui Kau Puai a tuahmi kha American nih cohlang tiang cu a um lai lo ti khi atu tiang cu ka zumhmi a si. Cun a dang pakhat cu rare earth metals maw heavy rare earth metals nyisha tattu te hna hi cu leilung tlun ah a biapi tukmi kha a si caah Taluk nih khin 90% a control. Cun Kachin ram i chuakmi kha tampi um le mah khi cu American nih khi a duh ngaimi a si. Mah caah khan geopolitic ah play mi cu tampi um ko tiah ka hmu. Cumi caah cun KIA khongsong pawl zong kha kan dungthlah khan New Delhi tiang India cozah nih a sawm i mu mi panga an kal i Buchuk gun maw tiang in kha pawl zong kha a um i mah hi cu chim a har ko. Cun kan dung i mi pali Kawlram chung i mi pali sanction a khimi a hlip mi te hna zong kha cu tu Min Aung Hlaing te Trump nih direct in a support tinak khi a si in ka hmu lem lo mu. Cucu thil dang thil dang deuh khi si in ka hmu. Ka lawm. Seh a rak kan zohtu mizapi tuzaan hi kan biaruah a nuam ni cun theih kan herhmi tete update thar tete zong tampi kan thei i tuzaan a rak kan ṭhutpimi kan pa Dr. Ro Ding hi tulio kan ram pumpi dothlennak he pehtlai in rianṭuantu pakhat kan bochanmi kan pa a si i tampi a sinin kan thei kan i lawm taktak. Vaurawng thaizan kan rak ra ṭhan lai. Vaurawng hi nikhat ni, nihnih ni zan, nithum ni, nili, ninga ni zan kan ṭhu lai. Zarhpi zan in kan ot ṭhan lai i nikhat ni nihnih kan peh lai i zarhkhat chungah niruk zan lawng hi kan i din lai tiah kan ti. Cucu zeitik tiang dah kan kal khawh lai timi tu kha cu kan chim kho lo nain kan i zuam khawh chung paoh kan i zuam lai kan ti i zan fate ti awk kha si ko. A hlannak hmanh in kan thazaang kan hon chuah deuh i niruk ni zan lawng kha kan hon i din lai. Vaurawng zan fate kan ṭhut ruangah kan miphun dothlennak ah mi zei dothlennak a tuahmi hmanh hnahnawhnak kan pe hna lo, rawhralnak kan tuah lo. Kan miphun dothlennak le Kawlram pumpi dothlennak caah vaurawng le mipi ṭangrual in kan ti khawh tawk. Hika hmunhma in dothlennak rian a ṭuantu kan si. Thleidannak kan nei lo kan ti lengmang mi hi a dik. Asinain dothlennak ah a dik lomi le thil ṭhalo a tuahmi paoh cu hika hmunhma hin a dik lo, a ṭha lo ti kha kan au tawnmi a si. Chinram chungah hriamtlai bu vialte MDF le ZRA dah ti lo ahcun nihin ni tiangah vaurawng le mipi hmang in kan dirpi lomi hna, kan ṭanpi lomi hna pakhat hmanh an um lo. A tlawm le a tamtu cu phundang. Vaurawng le mipi ṭangrual in raldohnak ah hliam a tuarmi Chinram hriamtlai bu lawng si loin Kawlram chung i PDF vialte Sagaing Taing chung PDF vialte zong a rak kan fukmi le a rak kan panhmi paoh cu lungtho tein kan si khawh chungin vaurawng le mipi ṭangrual nih nihin ni tiang ral ruangah hliam a tuarmi zohkhenhnak kan ngei kan tuah peng. Ral ralkap lawng si loin mipi chung zong in hliam a tuar i thlopbulnak a nei lo i a rak kan fuk a kan panhmi zong cu zong cu ṭha tein si khawh chung in bawmhchanhnak le zohkhenhnak vaurawng le mipi ṭangrual nih kan tuah peng. Kan dothlennak caah vaurawng le mipi ṭangrual hna hi hmual ngei taktak in nihin ni tiang rianṭuanmi kan si. Cucaah cun mipi vaurawng hi rak kan dirkam u. Hmun khat te kan dothlennak ah kan ṭuan ti lai. A dikmi a dik kan ti lai, a ṭha lomi a ṭha lo kan ti lai. Kan ralhrang dohnak caah le nihin ni ah Palewa ram a kan chuttu AA zong a herh ahcun dohnak caah tiin thazaang zong a thar in biatak tein a chuah dingmi kan si. Cucaah cun mipi hna lungrual tein kan dothlennak kan kal lai. Thaizan hika hmunhma a rak ṭhu dingmi hi Pu Salai Rung Kaw a si i thaizan tu cu AA le CB policy kong kha fianghlang tein zohnak le chimnak a si lai caah khan a biapi ngaingai ve. Nihin ni AA an dirhmun le Chinram chungah an cawlcangh ning le an rianṭuan ning an thil tuah ning theih khawh tawk bih le zoh a si lai. CB lei kap zong i an cawlcangh ning le an dirhmun an sining AA he zei bantuk dah an i pehtlaih, zei bantuk in dah hmailei a palen an neih ti bantuk tete zong theih tawk vial cin hmuh khawh tawk vial cin kha i ruahnak a um lai ca thaizan zong hi ka vaurawng hun hna kan i tong ṭhan lai. Kanmah lei kan biahal ding tete zong tam lai nain caan hi a kal cuahmah caah a donghnak lei ah Dr. Bawi nangmah nih caan na neih duh si le caan tawi van hmang law cun Dr. Ro ding kan sawm lai i a herh a ti a ruahmi amah nih a za tawk in a kan chimh lai cucun kan caan hmannak kan donghter te ko lai. Si si vaurawng hi tunai pu van chim bantuk khan kanmah zong kan ba ngai ve nain kan dothlennak hi zero nai thok ki tu tiang kan phan i thazaang tampi cu kan nei cang. Tu ah hin meithal zong hriamnam zong asinain mipi atu ah kan dirhmun cio hi zoh tikah hi pi nih kan lung a rual lo ahcun van kal khawhnak thazaang hi a tlawm cang. I zero in tu tiang kan phannak cu kan ṭhawng ngai. Mipi thathawhnak tampi rak um. Atu tu hi thil tampi thilri zong tlamtling tein ti ti awk in kan nei nawn cang nain hi pin i van kalnak hnga ding thazaang tu hi a tlawm cang. Lungrual lonak phunphun nih tu kan dothlennak hi chum bang a zelh i cucaah cun lungrual ṭanrual khawhnak mipi kan thi dai hlah seh ti ah hin vaurawng hi tu hi a si khawh chungin hnek kan van i zuam ṭhanmi si i kan thi a daih a si ahcun a si kho lo i a sungkhan he khan ai lo dingmi kha si caah khan atu hi ti kan van au ṭhannak zong hi a si i i nai mi cheukhat nih khan nan kan vaurawng zong khan nan kan chalh lengmang i kha kha bantuk a kan chalh lengmang mi kha cu kan bia hi a hram thok dong tiang rak ngai ve u law cu nan ngaih lo ahcun vuivai hlah u hong kan zeizah cun mi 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 kha tha i chiatter cio khawh kha si i kan tha chiat ah cu kan hei thu kan hei um lo ko lai i kan hei thu huam lo ko lai a va dih ko lai. Atu cu kan vai hnek cio mi kha a va si ko caah khan le nai nai zarh chung kha atu i CDF Mara hi dirkamh hna usih law ti kha si khawh chung khan Vaurawng hmang khan CDF Mara dirkamhnak kha thazaang kha tlang kha kan au chih i kan hnu zarh kha dawr thong sili zanga kha kha mipi kut nan samhmi kha kha kan kuat cang hna. An kut an kut an kut a phan cang i kha kha mipi kut samhmi nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk. Kan dihlak tein thazaang he chuah cio selaw cu i hi bantuk hernak zawn tlang kan au ahcun dollar thong hra hna hi cu minung pakhat nih fangkul hrawnghrang cio thawh viar selaw fawi tein a chuak kho dingmi si ko nain mi cheukhat nih tampipi dong kha an thawh, zakhat zahnih ti bantuk a thawhmi an tampi nain kha vial kha kan ti khawh tawk a si i zikom simna tangka van thawhmi thazaang an chuah cio mi cungah khan kanmah zong kan i lawm, anmah zong an i lawm le kha tete kan ti khawh tawk tete kha si i kha kha zapi sinah khan van theihternak zong kha van van tan ka van duh. Hi pin zongah khan Vaurawng nih kan kan tenh pengmi cu hliamtuarmi hna ca i thazaang chuah a si i mah hi cu pumpak rian zong si, Khrihfabu rian zong si. Cucun kan khi a si khawh ning paoh khin hi cu hliamtuarmi hna ca hi philh hrimhrim hna hlah usih. Annih cu nun hnawhchan nun hnawhchan kan nei bak ti lo. Kannih cu dothlennak ca bak ah thi le nun tiin teinak ding caah kan kan i pe nain pum tlamtling lo ah hruai chom le rawl hmanh eiter chom le tuh chom hau in kan nung cang i zeihmanh kan tuah kho ti lo. Asinain kan thinlung cu a thi bak lo. Asinain kan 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 cawl kho ti lo i nun hnawhchan zeihmanh kan nei ti lo an ti. Khakha bawmchantu dang zong zeihmanh an nei ti lo. Annih cu mipi thlachiat a ruatmi zawnruahnak neimi kutke te kha an tohmi cu a si cang i cucaah cun mipi nih an zawn kan ruah hna lo khan cun zeitluk in dah an har lai ti kha cu hei ruahdamh khawh kha si. Cucaah hliamtuarmi hna ca i tlang tlang kan au chih peng ko kan timi si i khuacaan khuacaan te kut samhmi Khrihfabu in siseh pumpak in siseh nan cungah kan i lawm peng. Amah khate nih khan tu tiang hi kar kan hlanpi peng. Hi pin zong ah khan nan mang hna mang phun phun khat khat na nan man nan man mang thu sa nawn nan man caan ah khin a hliamtuarmi hna ca kut ka samh ve lo si ko lai timi hna zong khin ruat in hliamtuarmi hna ca in kum khat ah voi khat tal hi cu kut samh khawh le thazaang chuah khawh kha rak zuam cio hram u philh hna hlah u si ti kha van tanh ta ka van duh cucu ka van chim duh mi cu ka pu kai lawm. Siseh, Dr. Bawi, kan i lawm. Vaurawng phei siar a kan tuahpiaktu nan cungah hin lawmhnak chim lo awk a ṭha lo. Kan i lawm taktak. Zeicah rian nan kan bawmh si, nan kan ṭuanpi a si. Hmailei zongah hihi a kan bawm khomi paoh nih kan bawm u. I pumpak tete nan headchat ti comment hi vaurawng an kan daw taktak ma daw taktak lo timi tete hi nan Facebook vei tete hi kan zoh tawn tikah hin share a kan tuah piaktu tete hi nan cungah kan i lawm tuk. A kan dirkamhtu bak pi bak nan si, a kan ṭhutpi tu bak nan si. Hi ka hmunhma nan mui a lang lo nain vaurawng bak vaurawng ṭim bak nan si ve ti zong kha van chim ka duh i kan i lawm tuk. A si ahcun Dr. Roding ka van sawm lai a donghnak a siaherhmi chimnak caan siseh. A si, pitu ah Dr. Bawi nih zong a rak chim i vaurawng nan thinlung a kau ning The whole Chin a cover nan tuah ning kha a rak lang chinchin. Zahan ti ni ah Mara ram caah kan dirkam tangka zong kan kawlpiak nan ti. A ropi tuk mah kha nan thinlung a kau ngaingai mi a si. Kanmah keimah nih ka theih ngaimi zong HPO Hualngo ram kan rak dirh ka in khi nan kan bawmhmi khi a tam tuk a tam tuk rel cawk a si lo. Khati bantuk khin khoika kip hliamtuarmi zong kha Aizawl i nan center zong khi ka kal. New Delhi i hliamtuar pawl zong khi New Delhi ka kal ah rawl kan va ei ṭi. Miphun thleidang loin khi Sagaing Magway lei i Kawl te hna zong khi nan zohkhenh dihmi hi Vaurawng hi nan rianṭuannak hi ṭha tuk Pathian thluachuah pek ding nan si bak tiah ka hmuh. Cun mitu i ṭhahnem ngai tak i mipi nan sawm bantukin mipi zong nih hi bantuk thinlung a kau ngaingai neimi the whole Chin huap i rian a ṭuan khomi Vaurawng hi cu ṭuan ṭuan tlang ding, bawm ding, tangka zong thawh ve ding kan si ti khi kei cu nanmah hmai ah ka um caah ka chimmi si lo maw ka let lettu i ka tongmi caah khan mipi sinah ka chim ṭhan duh. Cun a donghnak ah cun a si. Ṭawhlan yi cu kan tuah kan tuah peng ko i ralhrang pawl a dih hnuah Chin Nation Building hi zeitindah kan kalpi lai timi hi fakpi in kan ruat ding a si. Fakpi ruat ding lawng a si loin kanmah Chinmi we are one in Chin ti lungthin put nei in ruatnak le a policy a bang lo zong an i dangmi zong kha Chinmi kan sinak kha thei in kan kal ahcun Chin land Chin rampi pakhat lungrem lungrual ngai in kan ser khawh lai. Cutin pakhat i kan kal khawh ahcun kanmah an kan dotu nih zong khi an kan ṭih lai, teinak kan ngei lai. Mitu ah kan chim bantukin India cozah zong nih khin mah kha an kan zoh peng. Kha cu ka theihmi fiangmi si ca ka chim ngammi si mu. Cutin cu khatin khan thinlung kau zet nei in kan kal lai timi kha a net bik ah ka chim duhmi si. Zeizong a siah tuzan ah caan kan hmangṭi khawh i ka lawm. Pathian nih vaurawng thluachuah pe seh law ka lawm. Kan i lawm tuk. Asiahcun a rak kan zohtu mipi bye bye kan i tuah a hau. Thaizing zinglei kan tho cio lai rian kan ṭuan cio lai. Kawlram lei si ahcun zan a it it lei nan panh cang lai i kan dihlak bye bye kan i tuah lai i damte kan um i kan thawh khawh ṭhan a si ahcun thaizan tu ah. Vaurawng ah a ṭhu huam paoh rak ṭhu. Saya Rung Kaw bia kan ngai hna lai. A si ahcun kan dihlak bye bye i tuah sih. Bye bye tuah hna usih law kan caan kan donghter lai.